Shalom saudara-saudari yang saya kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sahabat semua, di mana saja berada pada pagi hari ini. Kita sudah berada di tahun yang baru 2021, dan pada pagi hari ini adalah kebaktian pertama kita pada tahun ini. Haleluya, haleluya, tetap kuat, tetap semangat di hadapan Tuhan. Amin. Sesuai dengan tema kita pada tahun hari ini, tahun ini lebih baik, lebih kuat. Makin berjalan, makin lama, makin kuat bersama Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Sebelum kita memulakan kebaktian kita pada pagi hari ini, mari kita berdoa bersama-sama supaya apa yang kita lakukan hari ini hanya semata-mata untuk kemuliaan Tuhan di tahun yang baru ini. Haleluya, mari kita berdoa. Bapa, kami bersyukur pada pagi hari ini kesempatan yang Engkau beri pada tahun yang baru ini dan kebaktian yang pertama pada tahun hari ini, ya Tuhan Yesus. Kami berantusias, kami beria-ia, kami semangat di hadapan-Mu Tuhan untuk menyambut Engkau, berjalan bersama dengan Engkau, bersekutu dengan Engkau Tuhan pada pagi hari ini. Haleluya, kami menaikkan pujian syukur kami karena Engkau membawa, Engkau mengizinkan kami Tuhan Yesus menikmati apa yang dipanggil tahun 2021. Haleluya, dari awal, pertengahan dan sampai habisnya kebaktian pada pagi hari ini kami serahkan sepenuhnya hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan. Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Mari kita semua katakan amin. Haleluya. Haleluya. Ada sukacita pada petang ini saudara yang dikasihi dalam Tuhan. Amin. Shalom. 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 Haleluya. Mari kita bangkit berdiri. Kita bangkit berdiri bersama-sama. Kita berikan kemuliaan bagi Tuhan. Kita tepuk tangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Damai sejahtera Allah ada di dalam setiap kita. Amin. Haleluya. Hari ini adalah harinya Tuhan. Mari kita rayakan dengan penuh sukacita. Haleluya. Mari kita duduk rapat-rapat ke depan sedikit saudara. Kita akan memuji Tuhan bersama-sama. Haleluya. Tuhan itu baik, amin. Haleluya, Jesus. Tepuk tangan sama-sama. Mari sama-sama katakan hari ini. Hari ini hari buat Tuhan. Ku bersuka dan rayakan. Yes. Hari ini hari buat Tuhan. Ku bersuka dan rayakan. Sekali lagi katakan. Hari ini, amin. Hari buat Tuhan, ku bersuka dan rayakan. Haleluya. Hari ini, hari buat Tuhan, ku bersuka dan rayakan. Dia besertaku di setiap jalanku, hidup dalamku, jaga kasih jiwaku, perlindunganku, kota bentengku, kasih setianya selalu setiap hari. Katakan hari ini, amin. Hari buat Tuhan, ku bersuka dan rayakan. Amin. Hari ini, hari buat Tuhan, ku bersuka dan rayakan. Sekali lagi hari ini, haleluya. Hari buat Tuhan, ku bersuka dan rayakan. Haleluya. Hari ini telah dibuat Tuhan. Ku bersuka
Tuhan cinta umatnya, Tuhan sayang umatnya. Surga bumi bersorak, sebab Dia hadir di sini. Yesus cinta umatnya, Yesus sayang umatnya. Kasih-Nya memulihkan, kasih-Nya mengubah dunia. Kasih Allah sekarang bercurah, bukti anugerah terindah. Sekarang umatnya dimulihkan, jadilah kita anak-anak terang. Semua bangsa akan melihat kuasa kasih Allah tercurah. Bumi dipenuhi kasih-Nya, kegelapan dikalahkannya. Tuhan cinta umatnya, Tuhan sayang umatnya. Surga bumi bersorak, sebab Dia hadir di sini. Yesus cinta umatnya, Yesus sayang umatnya. Kasih-Nya memulihkan, kasih-Nya mengubah dunia. Tuhan cinta umatnya, Tuhan sayang umatnya. Surga bumi bersorak, sebab Dia hadir di sini. Yesus cinta umatnya, Yesus sayang umatnya. Kasih-Nya memulihkan, kasih-Nya mengubah dunia. Tuhan cinta umatnya, Tuhan sayang umatnya. Surga bumi bersorak, sebab Dia hadir di sini. Yesus cinta umatnya, Yesus sayang umatnya. Kasih-Nya memulihkan, kasih-Nya mengubah dunia. Kasih-Nya menyembuhkan, kasih-Nya memulihkan, kasih-Nya membebaskan, kasih-Nya mengubah dunia. Mari sama-sama menyembah Dia. Oh Tuhan, Kau alasan kami hidup untuk terus menyembah dan memuji-Mu, Tuhan Yesus. Kau telah memberikanku sebuah harapan baru. Dalam tangan-Mu ku tak pernah ragu. Secercah cahaya menerangi jiwaku. Ku tahu Tuhan, Kau panggil namaku. Kaulah alasanku hidup. Kau beri kekuatan baru. Masa depanku ada dalam tangan-Mu. Kau telah memberikanku
Kau panggil namaku. Kaulah alasanku hidup. Kau beri kekuatan baru. Masa depanku ada dalam tanganmu. Betapa besar Kau, Yesus, tiada terukur kasih-Mu. Setiap nafasku ada dalam tanganmu. Kaulah alasanku hidup. Kau beri kekuatan baru. Masa depanku ada dalam tanganmu. Betapa besar Kau, Yesus, tiada terukur kasih-Mu. Setiap nafasku ada dalam tanganmu. Kaulah alasanku hidup. Kau beri kekuatan baru. Masa depanku ada dalam tanganmu. Betapa besar Kau, Yesus, tiada terukur kasih-Mu. Setiap nafasku ada dalam tanganmu. Shalom, selamat pagi. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk kesehatan yang baik Tuhan telah curahkan, dan juga dalam pekerjaan dan apa-apa aktiviti yang kami teruskan, kami lakukan. Terima kasih Tuhan, walaupun musim PKP ini ramai yang bersusah payah dan serba kekurangan, kami terus dapat menikmati dan menjalani kehidupan seperti biasa. Ini semua adalah kesan ataupun kebaikan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kebaikan ini. Tuhan, pagi ini kami berdoa untuk tim pelayanan KBMJK. Kami berdoa untuk
penyanyi-penyanyi, pemuzik-pemuzik, dan tidak ketinggalan pengkhotbah. Kami berdoa untuk mereka semua ini Tuhan. Semoga kebaktian Maya ini dapat memberkati semua yang mengikuti dan menonton khotbah pagi ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semoga mereka diberkati mereka Tuhan. Haleluya, haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan juga. Kami juga mendoakan tangan-tangan yang memberi untuk kebaktian ini, tangan-tangan yang memberi ke persepuluhan dan juga persembahan. Terima kasih Tuhan. Kami dapat gunakan untuk misi dan juga pembangunan gereja Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk semua perkara ini. Tuhan, kami juga mendoakan pesakit-pesakit COVID di seluruh dunia. Kami mendoakan supaya mereka ini disembuhkan Tuhan. Kami mendoakan semoga mujizat ke atas mereka menyembuhkan penyakit ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan juga kami berdoa agar virus ini tidak berterusan dalam tahun 2021 dan seterusnya. Semoga diberhentikan, dibasmikan penyakit virus ini Tuhan. Tuhan berkatilah kami dalam segala lapangan Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk keluarga kami, saudara mara di mana juga mereka berada yang mengikuti kebaktian. Berkatilah mereka Tuhan. Terima kasih Tuhan. Amin, amin. Haleluya, terpujilah nama Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Haleluya. Nampaknya saudara-saudara yang saya kasihi dalam nama Tuhan Yesus, kita berterima kasih pada Tuhan karena Tuhan telah menuntun kita selama 1 tahun yang lepas. Dan kita tahu bahwa tahun yang lepas 2020 adalah tahun yang sukar dan mencabar bagi kita. Namun kita sudah berada di tahun 2021, tahun baru ini. Amin. Tepukan kemuliaan bagi Tuhan kita Yesus Kristus. Dan mari kita mulai saudara-saudara dengan kehidupan yang lebih baik. Kehidupan yang lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu. Selamat menyambut tahun baru 2021 dan selamat menempuhi tahun yang baru ini. Dan saya percaya Tuhan menyertai kita semua. Hari ini saya akan membawa firman Tuhan yang saya ambil dari 1 Samuel pasal yang ke-15 ayat yang ke-22. Sekali lagi, 1 Samuel 15 ayat yang ke-22. Firman Tuhan berkata demikian dalam terjemahan bahasa Indonesia. Tetapi jawab Samuel, apakah Tuhan berkenan kepada korban bakaran dan korban sembelihan, sama seperti kepada mendengarkan suara Tuhan? Sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan. Memperhatikan lebih baik daripada lemak domba-domba jantan. Saya ulangi lagi. Tetapi jawab Samuel, apakah Tuhan itu berkenan kepada korban bakaran dan korban sembelihan sama seperti kepada mendengarkan suara Tuhan? Sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan. Memperhatikan lebih baik daripada lemak domba-domba jantan. Haleluya. Dalam terjemahan bahasa Malaysia, Alkitab berkata, Samuel berkata, manakah yang lebih disukai Tuhan, ketaatan atau persembahan dan korban? Lebih baik taat kepada Tuhan daripada mempersembahkan domba yang paling gemuk kepadanya. Bapa, terima kasih buat firman ini ya Tuhan Yesus. Singkapkanlah dan ungkapkanlah firman-Mu ini kepada kami semua dan kepada para pendengar dari firman ini. Tuhan, kami minta Roh Kudus yang memberitahukan seluruh rahasia kebenaran firman ini buat kami semua. Sehingga Tuhan Yesus, kami lebih taat kepada Engkau daripada apapun korban dan persembahan.
yang kami lakukan Tuhan. Karena ternyata di dalam firman ini ya Tuhan Yesus, akhirnya Engkau menolak Saul karena dia tidak taat dan mengingkari Engkau dan firman-Mu. Sekalipun dia memberikan persembahan-persembahan buat Engkau ya Tuhan. Begitu juga Tuhan Yesus ajari kami Tuhan, supaya Tuhan kami memperhatikan Tuhan ketaatan lebih daripada yang lain. Terpujilah nama-Mu, dalam nama Bapa, di dalam nama Anak dan Roh Kudus, kami mengucap syukur dan berdoa. Yang percaya katakan amin. Yang percaya katakan amin. Firman Tuhan berkata dalam 1 Samuel, pasal yang ke-15 ayat yang ke-22. Bunyinya begini, Samuel berkata, manakah yang lebih disukai Tuhan, ketaatan atau persembahan dan korban? Lebih baik taat kepada Tuhan daripada mempersembahkan domba yang paling gemuk kepadanya. Saudara-saudara yang saya kasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Ayat yang ke-22 ini ditujukan kepada Raja Saul. Karena kalau kita membaca dari ayat yang pertama sampailah ayat yang ke-35 berbicara tentang Saul. Pesan Tuhan, peperangan, kemenangan. Itulah ceritanya di dalam 1 Samuel 15 ayat 1 sampai yang ke-33. Ayat 1 sampai 9 Tuhan berpesan kepada Saul. Di mana Tuhan berkata kepada Saul melalui nabinya Samuel, aku telah memilih engkau dan aku telah mengurapi engkau menjadi raja seluruh bangsa Israel. Sekarang aku berpesan kepadamu, pergilah berperang dengan musuhku, yaitu suku kaum Amalek. Karena merekalah yang menghalang-halangi orang Israel untuk pergi ke tanah perjanjian. Saudara-saudara, dalam hal ini kita masih ingat cerita bahwa suku kaum Amalek, bangsa Amaleklah yang selalu berperang kepada orang Israel dari keluar Mesir menuju ke tanah perjanjian. Sebab itu Tuhan berpesan kepada Saul setelah dia mengurapi dan memilih raja bagi orang Israel. Perangilah dan binasakanlah, musnahkanlah bangsa yang menghina nama Tuhan itu. Amin. Haleluya, itulah pesan Tuhan. Musnahkanlah, perangi, binasakan seluruh bangsa ini dan seluruh ternak dan seluruh harta bagi bangsa ini. Itulah ayat yang pertama dan sehingga ayat yang ke-9. Saudara-saudara, kalau kita melihat ayat ini, Saul berjaya melakukan kehendak Tuhan. Amin. Dia berperang dan dia menang, maksud saya. Tetapi di dalam ayat yang ke-10 sampailah ayat yang ke-35, kita dapati ayat-ayat ini di mana Tuhan murka kepada Saul. Tuhan marah. Bahkan satu tahap di mana Tuhan menolak Saul menjadi raja bagi orang Israel. Sehingga ayat di sini saudara-saudara, sehingga ayat yang terakhir Tuhan masih berfirman bahwa Dia menyesal. Dia menyesal mengangkat, mengurapi, menjadikan Saul menjadi raja kepada orang Israel. Saudara-saudara yang saya kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Apakah masalah
yang tercatat di dalam 1 Samuel 15 ayat 10 sampailah ayat yang ke-35 ini. Sehingga Tuhan menyesal, sehingga Tuhan menolak Raja Saul menjadi raja bagi bangsa Israel ini. Saudara, ayat yang ke-22 berkata begini. Ya, kita lihat dalam ayat 22, gaya firman Tuhan ini kita sudah tahu ayat-ayat yang seterusnya. Di mana jawab Samuel, apakah Tuhan berkenan kepada korban bakaran dan korban sembelihan? Sama seperti kepada mendengarkan suara Tuhan, sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan. Memperhatikan lebih baik daripada lemak domba-domba jantan. Saudara-saudara, kalau kita perhatikan ayat 22 ini. Saul tidak taat sama Tuhan. Saul menolak firman Tuhan. Saul mengingkari perintah Tuhan. Dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kalau kita memperhatikan hal yang lain, Saul memberikan persembahan korban-korban buat Tuhan. Saudara-saudara, kita lihat di sini, ketika Saul memberikan korban dan persembahan kepada Tuhan, Tuhan menolak, Tuhan tidak menerima korban dan persembahan yang diberikan oleh Saul kepada Tuhan. Kenapa, saudara-saudara? Bukankah persembahan dan korban itu berbau harum kepada Tuhan? Sekarang kalau kita lihat ayat ini, Tuhan menolak. Tuhan tidak mengindah korban dan persembahan dari Saul itu. Sehingga firman Tuhan berkata, apakah yang lebih baik? Apakah yang disukai Tuhan dalam terjemahan bahasa Malaysia? Apa yang Tuhan suka, yang dilakukan, yang diberikan oleh Saul, sehingga Tuhan menerimanya. Saudara-saudara, di dalam ayat 22 ini Tuhan tidak menerima korban dan persembahan Saul karena Saul telah menolak Tuhan, Saul telah mengingkari firman Tuhan, Saul telah tidak taat kepada perintah Tuhan. Amin. Dan kita lihat di dalam ayat 26 itu. Saudara-saudara, di dalam ayat 26 dan 23b, Tuhan menolak Saul sebagai raja Israel. Karena ayat 18 sampai 19 Tuhan memberikan satu perintah yang tegas kepada Saul bahwa engkau harus tumpas dan binasakan seluruh musuh Allah itu, yaitu Amalek dan binatang-binatang, dan binasakanlah semua harta benda mereka. Amin. Tetapi apa yang dibuat oleh Saul terhadap Tuhan dan perintahnya? Ayat 19. Dikatakan di sini, Saul membiarkan Raja Agag, yaitu Raja Amalek, hidup. Tuhan berkata, binasakan, tumpaskan seluruh musuh Allah itu. Tapi Saul membiarkan Raja Agag, Raja Amalek hidup. Ini namanya Saul tidak taat kepada Tuhan. Ini namanya Saul mengingkari perintah Tuhan. Ini namanya Saul tidak mendengar firman Tuhan. Sama dengan menolak Tuhan. Sebab itu saudara-saudara, dikatakan di sini, ketaatan lebih baik dari korban dan persembahan apapun.
ayat 22. Amin, saudara-saudara. Saudara-saudara, maksudnya persembahan apa? Korban apa yang kita berikan kepada Tuhan jika sekiranya kita tidak taat sama Tuhan dan firman-Nya, semuanya sia-sia. Pelayanan yang hebat-hebat, pekerjaanmu yang hebat-hebat, penghasilanmu yang besar, tetapi jika sekiranya engkau tidak taat sama Tuhan, jika sekiranya engkau mengingkari firman Tuhan, jika sekiranya engkau menolak Tuhan dan firman-Nya dan perintah-Nya, maka semua itu adalah sia-sia karena Tuhan tidak menerima dan mengindahkannya itu. Sehingga satu tahap firman Tuhan berkata, Tuhan menolak Raja Saul menjadi raja kepada Israel. Sehingga firman Tuhan berkata, Tuhan menyesal, mengangkat, mengurapi Saul menjadi raja bagi bangsa Israel. Itu karena gara-gara Saul tidak taat, mengingkari dan tidak mendengar perintah dan firman Tuhan. Amin, saudara-saudara yang saya kasih Tuhan. Maka gara-gara Saul tidak taat sama Tuhan, maka Saul ditolak oleh Tuhan menjadi raja bagi orang Israel. Bukan saja itu saudara-saudara, akibat daripada ketidaktaatan sama Tuhan dan firman-Nya, akibat daripada selalu mengingkari firman dan perintah Tuhan. Kalau kita perhatikan ayat 14 dan 15 itu, saudara-saudara, Saul tidak bertobat. Firman Tuhan berkata melalui Samuel, Saul, mengapa kamu membiarkan Agag dan binatang tetap hidup? Amin, saudara-saudara. Apakah jawaban Saul kepada Tuhan melalui hambanya Samuel? Saul berkata begini jawabannya. Tuhan ataupun Samuel hamba Tuhan, bukan aku yang membuatnya semua itu, tetapi rakyat dan anak-anak buah beta yang membuat semuanya itu. Saudara-saudara yang saya kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, banyak akibat jika seseorang tidak mentaati dan mengingkari firman Tuhan. Yang pertama, akan ditolak Tuhan. Tuhan membuat sedih terhadap hidup seseorang itu. Yang kedua, biasanya tidak bertobat. Dan kita lihat dalam ayat 14 dan 15, 1 Samuel 15 ini. Tuhan bertanya, Saul, kenapa engkau membiarkan Agag hidup? Kenapa engkau membiarkan binatang-binatang masih hidup? Maka Saul berkata, bukan aku, bukan beta, tetapi anak-anak buahku yang membuat semuanya itu. Saul melemparkan tanggung jawabnya kepada anak-anak buahnya. Saul tidak bertanggung jawab atas dosanya. Saul tidak bertanggung jawab apa yang dia telah lakukan. Tetapi dia melemparkan tanggung jawab itu. Dia melemparkan dosa dan kesalahannya itu kepada anak-anak buahnya dan rakyatnya. Bukan aku yang buat, anak-anakku, anak buahku yang membuatnya. Ini namanya Saul tidak bertobat. Maka saudara yang saya kasih dalam nama Tuhan Yesus, amat bahaya sekali
kalau kita tidak hidup taat sama Tuhan dan firman Tuhan. Amin. Katakan di sebelah kiri dan kanan saudara-saudara. Berbahaya kalau selalu menolak dan tidak taat sama firman Tuhan. Amin. Haleluya. Maka hari ini mari kita belajar taat sama Tuhan dan perintah firman Tuhan. Amin. Haleluya. Karena apa saudara-saudara? Semua yang kita lakukan nanti, jika sekiranya kita tidak taat sama Tuhan, semuanya itu sia-sia. Maka bahkan Tuhan menyesal. Dan Tuhan menolak apapun korban dan persembahan bagi kita. Haleluya. Saudara yang dikasihi Tuhan, benarlah firman Tuhan dalam ayat yang ke-22 1 Samuel 15 ini adalah lebih baik taat daripada memberikan korban dan persembahan apapun kepada Tuhan. Jadi ketaatan adalah amat-amat dituntut oleh Tuhan daripada kehidupan kita. Amin. Dari tahun 2021 ini, mari kita memulai dengan taat kepada Tuhan dan firman Tuhan. Sekali lagi, mari kita memulai tahun 2021 ini dengan taat akan Tuhan kita, Yesus Kristus. Amin. Haleluya. Saudara yang saya kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kenapa Tuhan menuntut ketaatan itu lebih jauh baik daripada apapun yang kita buat? Sekali lagi, kenapa Tuhan menuntut umatnya, menuntut dari kita supaya hidup lebih taat, melakukan ketaatan lebih dari yang lain? Sebabnya saudara-saudara, kita akan melihat dalam 23 ini. Ayat 23. Apakah bunyi firman Tuhan ayat yang 23 itu? Jika sekiranya kita tidak taat kepada Tuhan, jika sekiranya kita selalu mengingkari firman Tuhan, jika sekiranya kita selalu menolak perintah Tuhan, ayat 23 ini saudara-saudara akan terjadi dan berlaku dalam hidup kita. Akan berlaku dalam hidupmu. Akan berlaku dalam sepanjang hidup kita. Itu sebabnya Tuhan marah, kecewa kepada orang-orang yang tidak taat sama Tuhan dan firman-Nya. Ayat 23. Sebab pendurhakaan adalah sama seperti dosa bertenung. Dan kedegilan adalah sama seperti menyembah berhala dan terafim. Karena engkau telah menolak firman Tuhan, karena engkau tidak taat firman Tuhan, maka Tuhan telah menolak engkau sebagai raja. Saudara-saudara yang saya kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ayat 23. Ketidaktaatan sama Saul terhadap firman Tuhan adalah sama dengan pendurhakaan terhadap Tuhan itu sendiri. Sekali lagi saya ulangi ayat 23 ini. Ketidaktaatan Saul terhadap firman Tuhan dan Tuhan itu sendiri sama dengan pendurhakaan terhadap Tuhan. Sama dengan pendurhakaan terhadap Tuhan. Maka kita semua, sesiapa saja yang tidak taat sama Tuhan, maka orang-orang seperti itu adalah para pendurhaka terhadap Tuhan. Bilang di sebelah kiri kanan, jangan lagi mendurhaka.
mari kita taat sama firman Tuhan. Amin. Haleluya. Haleluya. Saudara tidak taat sama firman Tuhan, saudara suka mengingkari firman Tuhan, maka engkau adalah pendurhaka terhadap Tuhan penciptamu itu. Dan dikatakan di sini orang yang suka mendurhaka dan pendurhakaan sama dengan melakukan sihir. Sihir. Kamu berkata haleluya, puji Tuhan, praise the Lord. Menari untuk Yehova, menari untuk Tuhan, memuji untuk Tuhan. Tetapi saudara tidak taat, saudara adalah pendurhaka. Dan saudara, orang yang pendurhaka sama juga orang yang melakukan sihir. Maka kau pergi gereja, kalau kau tidak taat, kau adalah pendurhaka. Maka engkau yang pendurhaka pergi ke gereja, engkau tidak menyembah Tuhan, engkau tidak melayani Tuhan, engkau adalah melakukan ilmu sihir. Berapa ramai orang di tempat ini yang menyebut nama Tuhan, tetapi sebenarnya engkau adalah bomo, engkau adalah dukun, engkau adalah pelaku sihir. Berhentilah melakukan ilmu sihir. Mari sama-sama melayani Tuhan. Sungguh-sungguh dimulai dengan sikap taat sama Tuhan. Amin. Mulai dari taat, baru melayani Tuhan. Saudara-saudara, kalau kau tidak taat dan engkau memberikan korban dan sembahan, engkau sama juga untuk melakukan sihir. Haleluya. Dalam ayat yang ke-23, ketidaktaatan Saul, ketidaktaatan Saul adalah sama dengan kesombongan hati, kedegilan hatinya terhadap Tuhan Sang Penciptanya. Maka ketidaktaatan sama Tuhan dan firman Tuhan bukan saja pendurhakaan, tetapi kesombongan hati atau kedegilan hati. Dan kita tahu orang yang degil dan sombong tidak akan pernah bertobat di hadapan Tuhan. Amin. Dan sikap kedegilan itu sama dengan menyembah berhala. Sekali lagi, sikap kedegilan itu, sikap hati yang sombong itu sama juga dengan penyembahan berhala. Berapa ramai kita di sini yang masih menyembah berhala? Sudah ada di gedung gereja, sudah terima Yesus Kristus, sudah dibaptis dengan air, tetapi masih menyembah berhala. Kenapa masih menyembah berhala? Karena hatimu sombong. Hatimu degil terhadap Tuhan dan firman Tuhan. Maka kedegilan itu sama juga dengan penyembahan berhala. Bilang di sebelah kiri kanan sekali lagi. Mari kita berhenti menyembah berhala. Mari kita berhenti dalam penyembahan berhala. Yaitu miliki hati yang rendah seperti hati Yesus. Amin. Jangan sombong. Bilang di sebelah kiri kanan, jangan sombong. Jangan degil hatimu. Amin. Puji Tuhan. Oleh sebab itu saudara-saudara, Tuhan berfirman kepada Samuel dan memberikan pesan kepada Saul, ketaatan lebih baik dari korban persembahan apapun. Saudara yang saya kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ketidaktaatan Saul membuat dia ditolak oleh Tuhan. Maka hari ini mari kita bertobat. Mari kita taat sama Tuhan dan firman Tuhan. Ketidaktaatan Saul membuat dia tidak pernah bertobat. Amin.
Ketidaktaatan Saul membuat dia seorang pendurhaka terhadap Sang Penciptanya. Dan seorang pendurhaka adalah seorang yang melakukan sihir. Jangan lagi menjadi seorang Kristen yang masih melakukan sihir. Ketidaktaatan Saul, saudara-saudara, membuatkan dia sama dengan hidup yang sombong. Hatinya masih lagi tinggi hati, degil terhadap Tuhan dan firman Tuhan. Dan kesombongan hati sama dengan penyembahan berhala. Penyembahan berhala. Amin. Sebab itu 1 Samuel pasal yang ke-15. Tuhan dengan tegas sekali. Tuhan dengan tegas sekali. Ketaatan terhadap Tuhan dan firman-Nya adalah lebih baik dari korban dan persembahan-persembahan apapun yang kita berikan kepada Tuhan. Haleluya. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih Tuhan Yesus buat firman ini. Pada tahun 2021, tahun yang baru ini Tuhan, kami mulai hidup kami dengan ketaatan terhadap Engkau dan firman-Mu. Karena tanpa ketaatan Engkau dan firman-Mu, kami akan ditolak oleh Engkau menjadi anak-anak-Mu, menjadi anak raja. Ketidaktaatan membuat kami tidak akan pernah bertobat. Ketidaktaatan membuat kami seorang pendurhaka, dan seorang pendurhaka adalah orang yang melakukan sihir. Tuhan, kami bertobat Tuhan Yesus. Kalau selama ini kami adalah ilmu sihir, karena gara-gara ketidaktaatan dan pendurhaka terhadap Engkau. Tuhan, kami berdoa tahun 2021 ini kami memulai dengan ketaatan akan Engkau dan firman-Mu Tuhan Yesus. Karena kegagalan untuk mentaati Engkau membuat kami memiliki sikap hati yang sombong. Dan sikap hati yang sombong sama juga dengan penyembahan berhala. Dan kami bertobat Tuhan Yesus daripada penyembahan berhala ini. Terima kasih Tuhan, saya berdoa untuk hamba-Mu. Saya berdoa untuk para pemimpin gereja. Saya berdoa untuk seluruh jemaat ini Tuhan. Supaya Tuhan Yesus ada pertobatan yang total setelah mendengar firman-Mu pada saat hari ini. Terima kasih Tuhan, adalah lebih baik taat daripada segala apapun yang kami persembahkan. Terpujilah nama-Mu. Kami berdoa semuanya ini dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Haleluya. Amin. Puji Tuhan, selamat menempuhi tahun yang baru ini. Pastinya Tuhan Allah Emmanuel menyertai kita semua. God bless you. Amin.